Helo? Jeremy ydw i. Ydych chi'n cofio tro diwetha fe wnes i pyped? A dyma fe. Ond mae'r pyped yn swyl. Ti ddim eisiau siarad. Wyt ti'n mynd i siarad? O dieben awn ni. Tybed beth yw enw'r pyped? Na i ofyn. Beth yw'r enw di? Joe. Joe. Yeah. Joe. Helo. Well, helo, Joe. Helo. Sut wyt ti, Joe? Dydw i ddim yn hapus iawn. Na. Pam, Joe? Pam dwi ti ddim yn hapus iawn? Dydw i ddim yn hapus iawn. Achos dwi eisiau gweld yn ffrindiau. A dydw i ddim wedi gweld yn ffrindiau ers 1, 2, 3, 4, ers lot o amser a fi eisiau gweld yn ffrindiau. Dydw i ddim wedi gweld yn ffrindiau i chwaith a dwi eisiau gweld yn ffrindiau. Beth am ydi ddod o hyd i ffrind arall i Joe? O, ti'n gallu dod o hyd i ffrind arall i mi? Efallai. Stedda di fyna. A mae ddod o hyd i ffrind arall. Helo! Mae'n hyfryd gweld chi. Diolch yn fawr. A beth yw enw di? Sam ydw i. Helo, Sam. Sam? Ie? Dyma Joe. Helo, Joe. Drycha, mae Sam yn gallu symud hefyd. Mae Sam yn gwisgo het hyfryd. Dyma i law a pegiau fel coesau hefyd. Ond pan dwi'n siarad, mae Sam yn edrych arna i. A pan dwi'n siarad, mae Jeremy yn edrych arna i. Felly fel hyn. Fel na. Nawr dwi'n siarad. O, nawr dwi'n siarad. Felly dyn ni'n troi yn pennau pan mae'r llall yn siarad. Mae hwnna'n rhwydd yn dydi. Triwch chi hynny. A falle gallwch chi wneud ffilm ac wneud pyped yn siarad ac anfon y ffilm ato ni at Joe a Sam a Jeremy. Ie, newch chi pyped arall a'i hanfon nhw ato ni, llun neu fideo fach, a'i hanfon nhw ato ni yn post at Arad Goch, neu drwy Twitter ar @Arad Goch, a chynnwys @Celf Llinell Cymru hefyd. Wyt ti'n mynd i ddweud hwyl fawr? O dwi i. Hwyl fawr. A tro nesaf, wel falle nawn ni pyped arall fel anifail neu gath neu cur o beth fel yna. A byddwn ni'n defnyddio hosa i wneud pyped newydd. Hwyl fawr. Hwyl fawr. Hwyl fawr.